Maluk rona-na'in Rádiu FM Nasionál no haree-na'in televizaun GMN, mak ne'e Jesus Kristu hadomi. Ita-nia tema ba loron ohin, moris atu halo buat ne'ebé di'ak. Atu haklean kona-ba tema ida-ne'e, ha'u sei lori ita hotu ba rona hamutuk Maromak nia liafuan ne'ebé sei haktuir hosi Evanjellu São Mateus, kapítulu 5, versíkulu 38 to'o 48. Iha tempu ne'ebá Jesus lia-tun ba eskolante sira: Imi rona saida mak ema dehan ba bei-ala sira: Matan selu matan, nehan selu nehan. Maibé ha'u dehan ba imi, imi keta kro'at hasoru ema aat. Maibé ema ruma basa karik ó-nia oin loos, setan oin karuk ba nia. Ema ruma hakarak lori ó ba tribunál atu hadau ó-nia faru, fó tan ó-nia tais ba nia. Ema ruma haruka ó la'o ho nia milla 1, la'o ho nia milla 2. Fó tulun ba ema ne'ebé husu, keta fila kotuk ba ema ne'ebé husu empresta. Ó rona ema dehan: Hadomi ó-nia maluk, rai-kunan hasoru ó-nia funu baluk. Maibé ha'u dehan ba imi: Hadomi imi-nia funu baluk sira. Harohan ba ema sira ne'ebé duni imi, atu imi bele sai oan ba Aman ne'ebé iha lalehan. Nia halo loron mosu ba ema di'ak no ba ema aat. Nia haruka udan ba ema laran moos no ba ema sala-na'in. Imi hadomi ema ne'ebé hadomi imi, imi simu kolen ne'ebé? Ema publikanu sira mós la halo hanesan ne'e? Imi kumprimenta de'it karik imi-nia maun-alin sira, imi halo buat foun saida? Ema jentiu sira mós la halo hanesan ne'e? Ne'e duni, imi buka sai ema di'ak, hanesan imi-nia Aman lalehan di'ak. Maluk rona-na'in Rádiu FM no haree-na'in televizaun GMN, mak Na'i Jesus Kristu hadomi. Maromak halo buat hotu mesak furak. Nia halo buat hotu mesak kapás. Nia hatuur buat hotu tuir ida-idak nia fatin. Buat hotu nia halo ho di'ak, tuir tempu ne'ebé nia determina. I Maromak halo mós ita ema tuir nia futar ida santu. Halo ita atu halo buat ne'ebé di'ak iha moris. Halo ita atu hatene hadomi. Halo ita atu hatene respeita. Halo ita atu halo hahalok di'ak ne'ebé nia rai hela mai ita ida-idak. Leitura sira ne'ebé ita rona ohin iha tempu ida-ne'e, haktuir mai ita, ko'alia mai ita kona-ba oinsá Maromak nia di'ak ba ita ema. Iha São Paulo nia karta dehan hanesan ne'e: Imi-nia horik fatin, imi-nia fuan, imi-nia laran tenke sai Maromak nia horik fatin. Ita tenke kria kondisaun ida ne'ebé di'ak iha ita-nia fuan, atu Maromak bele horik iha ita-nia fuan. Kuandu Maromak horik iha ita-nia fuan, sentidu katak ita labele hanoin aat ba ema seluk. Ita labele halo aat ba ema seluk. Ita tenke halo buat di'ak ba ema. Tanba ita-nia fuan, ita-nia laran, Maromak mak horik. Tan ne'e iha Antigu Testamentu, Jesus ohin dehan, imi rona hanesan ne'e: Matan troka matan, nehan troka nehan. Ne'e iha Antigu Testamentu. Maibé Jesus dehan, ha'u dehan ba imi, ema ruma halo aat ba imi, imi labele halo aat ba sira. Ema ruma hanoin aat ba imi, imi labele hanoin aat ba sira. Ema halo aat ba imi, imi tenke reza ba sira. Ne'e liafuan ida ne'ebé dala ruma ita bele dehan la tama iha ita-nia kakutak. Tanba saida? Tanba ita ema gosta selu malu. Ó halo aat ba ha'u, ha'u mós tenke halo aat ba ó. Ó halo la di'ak ba ha'u, ha'u mós tenke halo buat ne'ebé la di'ak ba ó. Jesus hanorin bolu ita atu halo hanesan ida-ne'e, halo di'ak hanesan Maromak. I Jesus ne'e la'ós ko'alia de'it, maibé nia ko'alia no nia hatudu iha prátika. Wainhira ema hedi nia iha krús, saida maka nia halo iha ne'ebá? Tuir loos nia bele odi ema iha momentu ne'ebá? Lae, nia la odi ema. Maibé ema hedi nia iha krús, nia reza ba sira: Na'i, perdua sira tanba sira la hatene buat saida mak sira halo. Ne'e hahalok ida ne'ebé ita bele dehan hahalok ida ne'ebé luar biasa. Tanba saida? Tanba reza ba ema ne'ebé halo aat mai ita la'ós buat ne'ebé fasil. I maibé Jesus hatudu ida-ne'e atu ita halo tuir. Iha ita-nia leet, iha ita-nia moris, ita mós iha inimigu barak. Kuandu inimigu sira ne'ebé iha ita-nia leet, iha ita-nia moris, ita haree nafatin hanesan inimigu, ita mós moris la hakmatek. Tan ne'e moris ne'e hakarak ka lakohi, iha ne'ebé de'it ita buka atu halo buat ne'ebé di'ak. Halo buat ne'ebé di'ak ba ema hotu ne'ebé ita hasoru iha ita-nia moris. Hanesan Maromak halo mai ita ida-idak. Maromak halo komparasaun ohin dehan hanesan ne'e: Nia hatún loron, nia hatún udan. Loro-matan ne'ebé leno ne'e la'ós ba ema di'ak de'it, maibé ema aat sira mós sente hotu. Udan ne'ebé tun mós hanesan, la'ós ba ema di'ak de'it mak sente udan nian, maibé ema aat sira mós sente. Ne'e hatudu katak Maromak ne'e di'ak ba ema hotu. I ita mós tenke di'ak ba ema hotu hanesan Maromak halo. Tan ne'e iha Evanjellu iha ikus dehan hanesan ne'e: Imi buka sai hanesan Maromak. Sai hanesan Maromak. Katak ita hakaas an atu moris halo buat ne'ebé di'ak hanesan Maromak halo mai ita ida-idak nia moris. Iha moris, iha buat barak ne'ebé ita hasoru. Foin daudauk iha buat lubuk ida ne'ebé akontese iha mundu, inklui ita rona iha rádiu, iha televizaun, ema fó sai kona-ba vírus. Vírus ne'ebé mosu iha fatin ne'ebá, iha rai-liur ne'ebá, halo ita iha rai-laran mós atrapalla kona-ba ida-ne'e. No vírus ida-ne'e halo ema barak atrapalla tebetebes oinsá atu kura vírus ida-ne'e. Ne'e loos, nu'udar ema ita mós ta'uk kuandu vírus kona ita. Maibé keta haluha, iha ita ida-idak nia moris mós iha vírus-vírus ne'ebé belit hela iha ita ida-idak nia an. I vírus sira ne'ebé iha ita ida-idak nia an ne'e, dala ruma ita difisil atu detekta, i difisil mós atu ita kura. Vírus sira-ne'e hanesan foti an, loko an, hanoin la di'ak ba ema seluk, hatún ema nia dignidade, la apresia ema seluk nia servisu, la apresia ema seluk nia atitude ida ne'ebé di'ak. Ita buka maka hatún, ita buka maka hamoe, ita buka maka harahun ema seluk nia moris, ita konta ema tun-sa'e, ne'e vírus ida ne'ebé iha ita ida-idak nia fuan, iha ita ida-idak nia laran. I vírus sira-ne'e dala ruma ita difisil atu hamate. Ita difisil atu kura. Ita difisil atu halakon. Tanba saida? Tanba ita-nia fatin, ita-nia fuan, ita-nia fatin, ita-nia fuan sai hanesan uma orasaun ne'e kuaze atu la iha ona. Buat seluk maka domina ona ita, entaun kria kondisaun ne'ebé la di'ak, ita fó ba ema seluk, halo ba ema seluk. Tan ne'e iha tempu agora, tempu ne'ebé fó mai ita, Maromak hakarak atu ita halo buat ne'ebé di'ak ba ita-nia maluk sira. Hatudu ita-nia hahalok ne'ebé di'ak ba ita-nia maluk sira. Hadi'a ita-nia moris. Halo buat ne'ebé di'ak ba ita-nia an. Kria kondisaun ne'ebé di'ak, atu nune'e ita bele sai bensaun ba ita-nia maluk sira. Ita bele sai bensaun ba ema hotu. Hanesan ohin Maromak hatún nia bensaun ba ema hotu. Tan ne'e ita hakaas an iha moris atu sai Maromak nia saseluk ne'ebé hasuli Maromak nia di'ak ba ema sé de'it ne'ebé ita hasoru iha moris. Tan ne'e Maromak bolu ita-nia atensaun, bolu ita ida-idak liuhosi Moisés, dehan hanesan ne'e: Imi buka sai santu, imi hakaas an sai santu. Hakaas an sai santu, katak ita hakaas an atu moris di'ak, atu loron ikus ita partisipa iha Maromak nia glória. No atu sai santu ne'e la'ós buat ida ne'ebé ke fasil. Ema tenke esforsu nia an. Ema tenke haka'as an luta. Luta iha moris. Luta oinsá atu kontra hahalok aat ne'ebé iha ita ida-idak nia an. Luta atu ita-nia moris ne'e moris moos, moris loos, moris ida ne'ebé la'o tuir Maromak nia hakarak rasik. Iha ema barak iha ita-nia leet, ema barak ne'ebé moris la tuir Maromak nia ukun-fuan, la tuir Maromak nia hakarak, la tuir Maromak nia planu sira. Ita reza ba sira, atu sira bele muda sira-nia moris. Reza mós ba ita ida-idak, ita-nia an, atu ita-nia moris ne'e labele sai ameasa ba ema seluk. Labele sai ameasa ba ema seluk nia moris, maibé ita-nia moris ne'e tenke sai bensaun. Ita simu moris ida ne'ebé gratuita husi Na'i Maromak rasik. I moris ida-ne'e tenke lori nafatin Maromak nia bensaun, Maromak nia di'ak ba ita-nia maun-alin sira. Só nune'e de'it maka Maromak nia bensaun ne'e metin nafatin iha ita, tanba ita hatene fahe buat ne'ebé di'ak ba ita-nia maun-alin sira. Maromak ne'e hakarak buat ne'ebé husi ita ida-idak kria hahalok ida ne'ebé di'ak iha ne'ebé de'it. Moris iha ne'ebé de'it, iha situasaun saida de'it, iha ita-nia uma, iha ita-nia sosiedade, nu'udar família, nu'udar ema ne'ebé serví nasaun nian, ou nu'udar ema ne'ebé servisu iha ne'ebé de'it. Ita hatudu ita-nia atitude, ita-nia hahalok ne'ebé di'ak. Labele rai odi ba ema seluk, labele hatún ema seluk, labele estraga ema seluk nia moris, maibé ita buka oinsá iha ne'ebé de'it ita buka sai bensaun ba ema seluk. Só nune'e de'it, bensaun ne'ebé ita iha, bensaun ne'ebé ita simu husi Na'i Maromak, iha folin kuandu ha'u mosu sai hanesan lalenok ida, hodi leno ha'u-nia an, leno mós ema seluk, atu ema seluk mós bele sente katak ha'u lori duni Maromak nia bensaun. I Maromak nia bensaun ida-ne'e sei kontinua iha ita ida-idak. Tan ne'e ita haka'as an iha tempu hotu, iha situasaun hotu, atu ita sai hanesan Maromak. Maromak ohin dehan, imi buka sai santu hanesan ha'u. Imi buka haka'as an atu moris di'ak. Imi buka halo buat ne'ebé di'ak iha ne'ebé de'it. Kuandu imi halo buat ne'ebé di'ak iha ne'ebé de'it, situasaun saida de'it, nia sei hatún nafatin ba ita ida-idak bensaun ne'ebé la nahas, grasa ne'ebé sura labele, kuandu ita halo buat ne'ebé di'ak. Mai ita haka'as an iha situasaun agora, ita buka, maski situasaun ne'ebé dala ruma ita bele dehan difisil tebetebes atu aplika Maromak nia palavra ne'e, maibé ita haka'as an nu'udar ema fiar-na'in, ita fiar katak ita-nia fuan, ita halo buat ne'ebé di'ak, ita hakarak halo buat ne'ebé di'ak, halo buat ne'ebé loos, Maromak ne'e sei la husik ita la'o mesak. Nia sei akompaña ita iha ne'ebé de'it, atu ita-nia moris bele sai duni bensaun ba ita-nia maluk sira. Ita-nia moris bele lori duni benefísiu ne'ebé di'ak ba ita-nia maun-alin sira. Iha ne'ebé de'it ita hasoru sira. Iha servisu fatin, iha ne'ebé de'it ita mosu hanesan bensaun ba sira. Ita buka sai santu hanesan Maromak ne'ebé santu, ita buka sai di'ak hanesan Na'i Maromak rasik, atu Maromak ne'ebé hasuli nia di'ak ba ita ida-idak, di'ak ida-ne'e, di'ak sira ne'ebé ita simu ne'e, ita mós tenke fahe ba ema seluk. Maromak halo buat ne'ebé di'ak, halo buat ne'ebé furak iha ita ida-idak nia moris, fiar katak ba oin, ita mós tenke halo buat ne'ebé di'ak ba ita-nia maun-alin sira, iha ne'ebé de'it, situasaun ne'ebé de'it, saida de'it ne'ebé ita halo ba sira, ita halo di'ak, halo ho fuan, hanesan Maromak halo di'ak, no hatudu nia hahalok di'ak ba ita ida-idak nia moris. Maromak ne'ebé aas sei hasuli nia bensaun ba ita ida-idak, ohin, aban no ba nafatin.